Thank you. Chavang Gold Cup napi, Pu Thongkholun in, 2002, Chavang Gold Cup amasapen kum a chu, ama le tua Pa Linghuam, ama ana sem hon, ana sa hon ahi. Asem chu Pu Thongkholun e, Khopi Veng. Songgel program kahung jao hi, Songgel a kasa hi athum veina ham khat hin tin. Anom cheh cheh jingin, tunin ha jong anom cheh jingin. Kajolpan request in bol chu, sapten asei u khat umin, saving the best for the last. Jeh chun kahin ngai chu jo hin sang katin. La thah kasem khat, D kiti khat in sama sang kate o. Pan tau. Hello, hello. Hello, hello. Sakho dia. Kipa umin, ken phat chomkhat hin ga mangin katin. Sopi Anggu hi, tua hi ama kin le dong khohtah nei jeh in ama lhadohna ana nei u hitin na. Hijeh chun MSYC in imacha bolpi thei akinei poi, hijongle khosung MSYC ngailutna la hijat ihung sahpi jeh uvin ama chunga kipa thu isei uvin, tun ama che ding ahita jeh in, jing nikho le achadonna ding them ahilou le ipi ipi ama dingin thilpeh neocha khat ga nei u tin, hiche chu achaina hitante o. Ka kipa vale, ka hung kit ding ahi, ka hung kit ding ahi. I kipana jauvin Pa Lalboi, VA Chairman in pun kipa thilpeh pun aselpi nung jin ama phatpi tau hite. Chavang Golnop a ding mong mong a hin sem. Pa Thongkholun hi, Youth Club te ho jong, ahilou le MSYC te hon, kipa thilpeh u jong la kahe deh pon, ahinla tuni lha hin, khosunga ikhochen nauva, mopohna nei hi toh kilhonin kanu in, akipana jal le Thongkholun pachatna anei nom jeh in, pon khat kasilpeh ding ahi ati jeh in, hiti chu ahi bouvin, phat kino lheh jong le na, chomkhat i temple u jong kul jon tin, artist ho in, tuni lha i choh lhip lheh jeng uvin, khalna nasatah i chang uvin, hijongle nupi ho nahiuvin, defense ho nahiuvin, control thei thei na control uvin lang, gollhang ho jong ki control uvin lang, kanun jong asei nom um le chomcha khat sei in tin, Thongkholun chu langa hung hen lang, kanun asei jou jou le, pon hin silpeh in tin. Hiti chu hung hi jeng ding ahi. Thongkholun chu aum a le, langa hung in tin. Tu chunga Chavang Golnop la aman ngaitah in sem a, mipi hon nop isahpeh jeh uva, pon hin silpeh ding. Kakipah behseh in. Phat kipe chin le na jong le lamkai hon phat min pe jeng uvin. Na chung uva kipa thu kahin sei in. Ajeh chu khosung veng sunga u le nao sopi mi hitijat khosung ngailu ding, khosung choihoi ding Pathen in neipeh jeh uvin nangho jouse jal in Pathen kathangvah in ahi. Chuti bana hitobang tupa la sem thei ding la ngaitah, ken ningkum lai jong chun koi sem ahi jong kahepon. Tunin jong, tuchung jong alha lha kom uvin. Phat kipen jong chun alha uvin. Koi sem ahi doh tin mi kadong le le. Ahile, tuni chun asempa Thongkholun anti uvin ahile, kagel a kahile, hoi hi hen nang hijongle, Pathen phattheiboh achanna ding le adam theina dingin, apute khosunga achenna hitobang la ngaitah a semdoh jeh hin kipa thilpeh khat beh kinei le ti chu kahin gel in, kachapa Lalboi toh kahung kihouto lhon in, hiti jeh chun kipa um behseh in, tu le cha sopi hitobang eingailu diu, eikhohsah diu Pathen in eipeh jeh uvin, nangho jouse jal in Pathen kathangvah in, Lulun jong damtheina le vangphatna nei in tin, hihen ti chu sei ding tam lheh hen nang jongle, hichan chu kahin sei nom ahin, kakipah behseh e, bonchauvin Pathen phatthei eiboh u hen. Kipa umin, tun aban ana chal hau hitin, girls coat ho phat ana piu hite. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 너는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 꺼져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워, 사랑스러워, 그래 너. 아름다워, 사랑스러워, 그래 너. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 위는 너, 그 위에 나는 너. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 너. 위는 너, 그 위에 나는 너. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 너. 오빤 강남스타일. star. Sexy lady. Oppa Gangnam Style. Sexy lady. Oppa Gangnam Style. Tuin, thu tam sei talouvin Games and Sports Secretary, ahilouleh Assistant Secretary amani phat ipe dingu. Prize hopdol phat hung hiti dan ahi. Kan phun ha masang in, amasapen in, tuchung Chavang Golnop manna uva, referee board a hung panpi u, Pu Helun le Golhang Jesse le Danny Boy, chule adang dang referee board a iman ji ho, amaho chunga kipa thu amasapen in kan phung in. Chule vengtina, lamkai hen lang, chule games langa, nangpi langa hijongle lamkai eipohpi uva, chule rules and regulation kisemna boina imacha umlou bia, kipah thanom tah a ichai thei jiuvin, avengtina lamkai ho jouse chunga kipa thu kan phung kit in ahi. Tuchung hi Games and Sports teni, keini chunga President Secretary um jongle, tu Chavang Golnop kichep golse ahi jeh in, kichep golnop ahi jeh in, keini chu alenpen tabang in kahung um lhon in, hijongle bolkhel, seikhel, gonkhel tamtah um ding ahin, hijongle, hiche chu mipin nei kingaithem diuvin, nei ngaidam diuvin, ngaidam kan thum masa in. Prize ho hi VA Vice Chairman Pu Lalboi in ein hopdohpi diu ahi jeh in, ama kahin kouvin, chumasanga, ama hung jing lai toh kilhon in, prize individual a hen lang, all round champion a hijongle, ipi hijongle, hiche jouse ahomdoh ding le ahin pedoh ding, ahin simdoh dingin Assistant Secretary Games and Sport, Golhang Samuel kan kouve. Aman phat hung kilah le phante. Jong thu tam sei louvin, prize ho hin phongdoh jing pei kate. Amasapen in, janhia ana kiconduct ho, long jump, gollhanga, Nekhohou Khupi Veng. Anina, gollhang Demmang Vengsang. Gollhang Nekhohou. Abana ni king ding gollhang Demmang. Athumna, Lalboi Charles Veng. Gollhang Lalboi, third. Abana category puppy a, Pa Thangpao Vengsang. Abana ding second Lompu Vengsang. First, Thangpao Vengsang. Aumlou le, veng leader ho khat penpen in hung lahpeh u chun phante. Veng leader ho, amai lang jep a hung tou uvin lang chule. Item, individual item a, individual item a ikhat ho chun lungset tah in. First nei, second nei, third nei, nei kihet soh kei un jeh chun phat nong kai louna ding lungset tah in. Amai lang jep a hin nai leu chun phante. Second na Lompu Vengsang. Athumna a Helun Sahei Veng. Abana ding tunia ana kiconduct. 100 meter race chu ahile, group mai jeh in prize hi kipe lou ding, group point a hung kive ding ahitai. Aveng vaisa number 1 na a Lentol Veng. Hiche hi prize umlou ding ahi na. A result meimei kahin phon ding ahi. Rank number 1, individual CC a number 1 chu Lentol Veng. Point 99. Anina a Sahei Veng. Point 88. Athumna a DC Veng, point 77. Alina a Vengsang, 73. Angana a Khopi Veng, 69. Agupna a Church Veng, 68. Tua hi group ma hi ding ahitai. Group ma rank number 1, Vengsang. 52 point. Anina a Sahei Veng, 49. Athumna a Khopi Veng, 29. Alina a DC Veng, 27 point. Angana a Church Veng, 22 point. Agupna a Lentol Veng, 19 point. Tua hi all round a champion kahin phon ding ahitai. Ima jouse kigom a. Number 1, all rounder, tukum M Songgel Chavang Golnop 2016 a all rounder champion, Sahei Veng. A point mujat 140, 154. Anina a Lentol Veng. 150 point. Athumna a Vengsang. 147 point. Alina DC Veng, 109. Angana Khopi Veng, 108. Agupna Church Veng, 102. Tua hi all rounder champion ahi, khat bouseh prize kipe ding ahin, hichu Sorry, sorry. All rounder champion ahi. First, second, third prize hung kipen tin, amo sese chu consolation prize hung kipe ding ahi. Tun prize hopdohna chu nei u hitin. Shield Cup dam dingin all rounder champions Sahei Veng, lamkai ho hung le chun thangte. Sahei Veng hon, nom le mun cheh vana ding vo. Joy Sambo. Amen. The fourth M Songgel Chavang Golnop champion goes to Sahei Veng. Sahei Veng! Sahei Veng! Sahei Veng! All rounder champion, anina Lentol Veng. Lentol Veng den sisi chu. Hoi nong chu ke o. E kon to to. Second i lau chu me. Hoi hoi chu me. Lentol Veng den sisi na ko hin dom pung vin chun. Hip hip, hooray! Hip hip, hooray, bo! Hip hip hooray! Athumna a Vengsang. Vengsang, Vengsang. Vengsang lamkai ho, lungset tah in langa hung leu chun kipa inte. Akum changa la jong anom poi na. Kiha jiji diu ahi. Lungneo lou diu ahi, ala lou a jong. First kum a jong ila uva. Akum kit a jong ila di chai uva, akum kit a jong ila kit uva, tukum a ila thotho u ahi. Vengsang ho! Tagra ho! Tagra ho! Vengsang ho! Kipa uve. Tun consolation prize ho. Alina DC Veng. DC Veng lamkai ho consolation prize hi hung kila leu chun. Phante. DC Veng, DC Veng, leader pu hung e. Abana din Khopi Veng.